Is fhile uair as Muineachán Caitríona Ní Chléircín a bhfuil leor nua crí lonnear eisithe aici agus seolú é le déanaí ag ócáid a deagraí an grúpa áitiúil teanga Muineachán le Gaeilge. Archorm le de húlia darachas be me calchu go jo fáneocht frígin le blashe shock na magina me viola burleys tá sé cart galore ma hen side go géir stach an cléh tá mé ré archorm. But jazz is that la Caitríona Ní Chléircín a roiach filíochta. Gcomhar is just the úr akel as a night. Cailíne scarm na Gaeilge, cailíne agus scarm na Gaeilge. Really gcomhar and a cojoja hash. A hashir and Gaelic thús a muin scarm na Gaeilge le Seamus McCluskey. A for scolarat Gaeltachta on common Gaeilge and Shaw. Agus a choir go she initially leachta Galashol scarm wala clear. Actuals Jean Stadger a Yano was castle the key at a niliacht. She van rin sperhi áleach na hithe réalt rúnda a rihan rón cara an bór turas sa dorgadas a hai inis fi ced se gio haar farc is grin etchlíonn si ag scapa scála. Tá sé fíortábhad go méid duine ar nós Caitríona duine tá chun tosaí ó thaobh saol na filíochta sa Gaeilge a mé an duine bhí an buchan deach íom léana san oireachtas agus thaispáinte daoine áitiúla Muineachán go fiú an Gaeilge agus gur fiú leanann se ré leis agus gur seo sisis mar 6 jazz sampla donna daoine óga seo go bhfuil muidir go le ré leis sin agus gur féidir gur féidiring a chuchan cín ó thaobh na Gaeilge de. Bíonn Gaeilge marstin trí rud. If a hen na Gaelscoileanna beidir, if a dó na meán uair an telefís agus an radio, if a trí na halí na Gaeilge, agus ach go háirí an alín bhríthaga is mód a bhfuil an Ilíocht Gaeilge sin an teanaí. Well, rud is táchtaí darling hain ná ar hagan an sppraga ó duine cínta agus nach bhaine agus mar tháinig ní hosnig agus hála níthe nach do bhar fear áitiúil seánna mar a chu teachúing chur an tólas chuin gur bhfuil leabhar le seola gur file áitiúil ann agus gabhróchmuid agus sin é an sais gó gur bhailing é dhéanamh sa chóirle. Má tá tochaí le bheith ugin tá sé táhachtach go mó tíobh seo dheisceart dóla I gimmert apart into tauchi sin. Ní bhain sin ach tá cinneal difriocht an mhór idir an páil idir na carachaí agus an túí in éireann. Tá glór nua aimsire an seo ag Caitríona a tá lunaí sa chathir agus tá préomhaithe fan túí. Tá sin an táhachtach. Tá ma crís díonad is díonad ní lomsa heile is le de húlia darcha é látsa casnal mar ís mar aisling noch synta. Ó thaobh an Common Gaeilge, tá muid leanann se ré tá an drám fíorhhaid agin Brendan Duffy Pádraig Bhil agus begus mór daoine uair nua agus teachtasteach chumá ag choibrú leis na daoine atá an tharna blianta agus ag nasciú na sciilna le agus ag curchan tain agus tá naintúirí ní bhhain ní seo tá muid súil go méid cóisian an nolaigán ag leanann sé leis na scoláirtaí common siúlóide agus buimiid agus páirteach le féile ó réal cumáid so níl sin nach tústa so tá mé brasá an dóigh go rudaí an dul ré an seo Muineachán.